Kanellejoù. Aozennoù, hon hanter litrad laezh, daou hu ha daou veuleun hu. Kant gramm bleud, 250 gramm chug poultr, 50 gramm amann, ur meudad holen, ul loaiad rom, ul loaiad dour vanilh. Aozañ. Un. Lak al laezh da viriñ gant an dourenn vanilha hag an amann. Keit-se, mesk ar bleud, ar chug, an hiziv hag ar melen hiziv a bas pep tra. Daou. Spenn al berv ha basañ adarre evit kaout un toaz brav diboullet. Leuchel da ziazezañ un eurvezh ha dichenn ar rom, meskañ mat. Per. Lak ar voarn da dommañ betek 170 e-pad un dek munud nek. Pemp. Peuzleuniañ, div drederenn, ar moull-kanellet silikon gant toaz hep amanennañ. C'hwec'h. Sekred poac'hañ ar c'hanelled. Voarniañ ha leuskel pemp munut da 270 pe tommder uhelañ o voarn. Izelaat goude an dres da 180 derez ha lezel pemp munut ha 40 pe un eurvezh. Ar c'han zo da vezañ peurboazh ha rouzenn mat, an diabarzh zo da vezañ bouk. Seizh. Divoullañ ha lakaat anezho war ur gell-bastezerezh.